Bapasan kabake uda awak cilu, Da Biduak, sangko awak bidadari ko, Da, datangnyo dari sarugo ka sadolahnyo. Ruponyo indak, Da. Dari siko ado pulo bidadari ciek ruponyo, Da. Ko ado siko, Yana namonyo. Pasan dari nyo Pak Limo Suara. Lanjut. Mamak Biduak Gedek. Bapasan pulo saketek dulu. Uda Biduak Ketek kabakenyo, bak alimo subaleh. Kalau bidadari nan ka dibaco, iko memang Yana tu sabuik namo. Di ateh lataknyo. Ado bidadari tasuruak ciek lai, di balakang lataknyo. Bidadari gitu, Mas. Ha. Da Biduak. Bapasan saketek kabake Yana. Yana, hati-hati dan waspadalah, Yana. Baa dek bitu, bidadari nan datang dari dapua ka muko ka balakang malam kini, acok balak-baliak di muko mak uda kami, Biduak Ketek. Nyampang ko tagijau, Yana. Barbaliak uda kami sakali. Eh, tu ma? Mako, nampak lalu baliak tu, ah. Ha, lalu baliak tu, ah. Bawa susunyo, bawa susunyo. Bawa susu. Bawa susunyo. Oh, sabanta, Diak. Eh, sabanta, Diak. Tagak dulu, Diak. Ya. Acek, Bang. Iko bidadari datang dari dapua sabanta ko, ha. Eh, manunggiang lah tibo di situ, ha, tibo di muko. Capak-capak irang pagurau dibuek tarang dapua, pasan dari baliak, baliak. Apa, Mak? Bidadari nan datang dari balakang ko, ado bedanyo jo Yana. Nan datang bidadari dari balakang ko nyo mambaok susu. Anak nak bawa susu. Ndak. Awak mau susu tadi tu, ah? Ha. Da Biduak. Ngambek dulu dilupo bidadari nan di ateh pentas ko, Da Biduak. Baa sabab itu? No pandai pulo mambaok susu nan iko. Duo cerek. Sembarang. Hei, lah offset malam ini. Gas, Bang Daal. Kato bajawek kayu basambuik. Saketek pasan kabake adiak ambo bana, limo sabaleh tu sambilan ambo. Kalau cipak diri nan iko, bidadari di pentas malam kini, baa ka baanyo, indak ka namo lupo ambo doh. Tapi ka balakang sasakali mungkin lupo, mungkin indak. Ah, ini ya? Lai, lai. Baa. Tapi dua. Tak tahu. Tapi tampek Haji Marapi. Da Biduak, ado bedanyo Da Biduak, iyo sabana rancak. Bidadari di ateh pentas, cuma ado tambahnyo ciek Da Biduak. Panuah saku-sakunyo, panuah kacionyo. Tu bedanyo daripado bidadari datang dari balakang. Ancak dah. Dah ancak. Amin. Kalau cipak dari bak limo saboleh tu, yo nah, yo rancak dari balakang, datang bidadari datang di balakang. Tapi kalau cipak dari uda awak dabiduak tu sabuik namo ka, tajua lah ka bilo sabuik. Ha. Tajua ka sabuiknyo lai. Itu nah pasal dari bak limo saboleh. Saketek pasan ka bakehnyo limo sabaleh. Kalau Yana ka dibaco, sarupo jo pisang rajo. Baa sabaleh bitu, dek ka panuah pisang ko, ha, sampai namuah mangalah pulo kulik di isi buahnyo. Yo, yo, lolah leh. Eh, dabiduak. Dah ancak dah. Oh. Banyak perantau Aceh tu. Iyo, iyo tu dabiduak. Kalau pisang rajo tu ka dibaco, ah. Iyo bona mamanuah di bilo ribeknyo. Iyo namuah ratak kulik ribeknyo. Lanjut. Oh. Awan dah. Kalau cipak diri dabiduak ko, Yana. Ah, iyo, isi bona nan paralu nan baguno dek bilang nan lomak. Ah, tapi sayang saketek, caro mambukak kuliknyo ko, ha. Kalau bitu awak bukak, ko ka bakui pun dia bukak, ko kan caro nyo, ha. Itu nan managiah dabiduak. Lanjut, lanjut. Jenongan bona. Bapasan jo saketek ka bakehnyo bak limo sabaleh. Nan urang uda suhu yo sampai di siko nyo, lah masuak lo talepon di adiak sabanta ko. Indak ka pulang laki den lah, nanti rumahnyo ah, cek nyo. Pulang ka laki. Yo, tarimo kasih banyak, Mak, lai basilau kami kamari. Semoga selamat sampai ka tujuan. Lanjut. Baal Jeromangan. Lah tabayang, lah tabayang bana dek awak. Kalau tibo di balakang ko, lai tabaco je baru. Lah tibo di muko ko, ah, iyolah payah nak mambaco. Kok manyabuik nasi tu, lah aci. Ha, itu dia. Pasan Pak Ali Bos baliak. Oh. Sabanta nyo. Iko lah den saluangnyo. Ndak banyak sih. Bapasan juo saketek ka bakeh nyo limo sabaleh. Adiak bana dek ambo ko. Dek mandonga bunyi pantun jana tadi, kan lah tadonga dek limo sabaleh. Kalau ka makan pisang rajo ko, dikubak bana sakali kubaknyo, tangga kulik ka sadolahnyo. Ah, kan lah tabayang dek limo sabaleh tu, ah. Ha. Iyo, Lola lai. Lai tabayang kanda, tabayang bana. Sainggo urang indak ado lai, lah basorak sajo kanda. Oi. Lah model tu jo kanda ya. Itu bana pasan dari Bang Al. Oh, Bang Al. Oh. Baitu juo dari Nyo Daus. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak kapado mamak jo dunsanak nan hadir, dak basabuik namo, dak dibagi gola, manyampaian salam ka sinyo. Dari Nyo Daus. Lanjut. Baitu juo, iko darinyo, oh, Papi bana malagri nak sato, bagurau malagri jo mandonga sajo nyo. Babaliak kami dulu. Pado murid nan tadorong, pado kato trompet, bari maaf sakadanyo. Yo, tarimo kasih, Bang Adek, baitu pulo Bang Dudung. Lai basilau kami kamari, semoga selamat sampai ka tujuan. Lanjut. Banyak-banyak YouTuber. Papi, Banten. Banten. Bang Al jo rombongan. Naiak Ipat lagu nan iko, baliak saketek pasan kami ka bakeh Ipat. Pat, tolong nan bujang di ujuang pantun, Pat, baa tolong itu. Taraso juo dek nan bujang angek tadi tu. Lanjut. Baitu juo darinyo Bang Anto Bonah, malam kini bakawan papanjang sajo di lagu nan iko, sampaian bana ka gujanyo. Pasan Bang Anto. Pagura Singaraja. Pat, tompek duduak Ipat nan sabanta ko, Pat. Dikaca-kaca juo takaso baru, Pat, ah. Bang Al, Bang Adik, angek ni sampai kini baru Bang Al je. Lanjut. Tahu dah, ayah. Leh, ayah apo ilo leh? Lah, ayah apo ilo leh? Ayah apo ilo? Baitu pulo dari ayah basa, indak pacah talu ayah malam ini tampaknyo doh, baa sabab itu. Lah bapunyo ka sadolahnyo, babaliaklah ayah dulu. Pado muluik nan tadorong, pado kato tarompek, bari maaf sakadang-kadangnyo. Tarimo kasih banyak ya. Dari basilau kami kamari, semoga selamat sampai tujuan. Panjang 10 tahun. Baitu juo dari inyo Bang Anto Bonah, rombongan Pagura Singgalang, naiak juo lah Ipat sanabu lai dulu di lagu nan iko, sampai bana gujainyo. Hop, nan bujang ka muko. Nan bujang lah ka muko, alah. Baitu juo dari inyo nan bujang Bonah malam kini, Oh, Mamak, Mamak baliak lah, Mak. Ya, saratonyo Mamak biduak ketek nan guru kami sampai di siko, kok ado muluik nan tadorong, kok ado kato nan bari maaf sagadang-gadangnyo. Lanjut. Terima kasih banyak, Mak. Semoga kartu nan dak ado di muko, kama lagu kito gelek deh, Mak. Bang Anto, kalau ibo kondak lagu. Pasti. Pasti. Nggak, Mak, kondak lagu je, Mak. Ya. Lagi kena bantu dulu, Mak. Ya. Ndak paham tu minta lo. Nan paham tu minta bujang barandu, ah, tu minta. Ya, lagi kandak dari Bang Anto, rombongan pagurau dari Singgalang, Mamak baitu pulo. Ka baburu babi, perlu penaragaan. Nyang sih. Dua orang kencang-kencang, Pak. Masuk ke dua orang, Pak. Ya, selamat datang jo, Mamak dan juga kawan-kawan, samo marapek di video drama. Pagurau pakai kami. Sakodang lah bunyi, Bang. Yo, baburu jando iko. Mano baburu jando? Bapasan saketek ka bakeh Yana. Yana, kalau baburu ko Yana, nan paralu yo bakaja jo, sampai nak sampai beko lai ka dibetong. Iko mesuh jadi. Itu nah, pasan dah, weh. jo kudo dek mama. Papa bisa jo patuihnyo mama. Yo jo patuih tungga. Pasan dari Bapak Sudirman. Mati mama beko, Pak. Mati mama beko, Pak. Hai Dek Daus, mintaklah lagu kini, lai baguno urang nyambiang ko. Kalau jo patuih bapa ka balari, tantu mati mama tu agaknyo. Kalau jo Mama, sabanta, Mama. Papa ka muko. Mati mama beko jo patuih bapa ka balari. Mama, jan ragu, jan bimbang, Mama. Motor papa tu ka dibaco, Mama, eh. Oh, kalau di baso produknyo, bah, tander namonyo. Tapi kalau baso siko tu dibawa patuih. Itu jalehnyo, Mama. Jan ragu lo, Mama. Papa di papa. Itu nan patuih. Iya, ini parah, takut bau. Oh, papa ka muko, sabanta, Mama. Awak kok anam patuih, kok tu tander gitu. Mama, donga dek Mama elok-elok. Baa kecek urang, Mama, kancang bona lah lari kudo urang nan itu, Ma. Cuman sayang saketek, tibo dek papa, ma nan kancang pado patuih papa. Bahasa dari papa ka bagi mama. Geng, geng, itu kancang. Lah banyak ka buktinyo dek, oh, patuih papa tu, oh, Mama. Nan karambia putuih dinyo, nan kabau tagolek dinyo. Dari papa sendiri. Yana, papa sadang asik kini tu, Yana. Tapi ndak papa sajo doh, Yana. Imbau pulo papa sayang ni tambah saketek lai. Papa sadang asik, Yana. Apa kan Pak Imam Saleh pamit dalam Bapak? Panggil gitu pulo. Lagu iko dipapanjang, dek pakai danga malam ko. Kalau ramai imbau papa sayang, tantunyo papa basalam pulo. Kalau ramai imbau papa sayang, tantunyo papa basalam pulo. Baitu bana wai salam monggo, baitu ka basalam bapa kini ko. Indak ko taragak rokok bagencu pulo. Oh. Rokok bagencu. Hah? Ndak. Yana, kalau tipak diri papa, Yana, kok masalah basalam tu, Yana, ndak marusuah dek papa ko doh. Tander kancang larinyo ko, Yana. Cuma kalau masalah basalaman, nan katuju.